Okay na, Raymond yung. Eh? Raymond, friend mo Raymond na. Rimon. Okay na yun. Ah. Raymond na. Wow dagat to. Wow dagat. Yung suba. Oh, subha. Ay, kayo gwapo dahil maligo daw pero talo man kusog bulod do baha naman siguro ning dagat ni. Ano? Ligo pero daw na baha na ni ba. Hindi ka langanin ligo dire. Oh, baha na. Nagbaha naman dagat god. Ha? Ha? Ah. Nagbaha ng dagat. Hindi ko nagdagat yun, kilayor magdagat ninyo ha. Then ligo nga ito, baha ang dagat, paliguan ko nila. Ang dagat nagbaha man eh. Des Barrio. Oh, des baryo. Wala ba des baryo no? Des Barrio. Oh, wala des baryo ba dagat to. Kaya gusto yung ligo ka noon man eh kay baha naman eh. Oh, dalom na oh, lubog na, baha na. Lagi naman